Makanya jangan harap kalau kita makan harta, ya, makan kita zakat fitrah, ya ko yanre zakat fitrah, ya, na de to berhak, makkedai Nabitta, "Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih." Yang manana anu harangnge yanre, na tenna hatta, termasuk zakat fitrah, maka Nabitta, de nawedding ko tama suruga, harus leppa ko ranaka yolo ditunu ko. Maka de gaga to tama suruga pakkanre zakat fitrah. Ya bang manre fitrah ini ga, ya ko de mo berhak, ko de mo berhak, de nawedding ko tama suruga. Engka to biasa tau, lo kami to nalle, arenga zakat fitrah ko to, setor ja, 5 juta yang setor iko. Biasa natagi tasseddi masiji 5 juta. Aga dana musabaka, sana naka mulapor dana musabaka iko. Daripada punga zakat fitrah untuk aga dana musabaka, tanna dana musabaka, alasanmu dana musabaka, muntambai babellemu. Padahal kamu lapor dana musabaka, na dana musabaka, engka pole Pemda de Kesra, tugasna Kesra dana musabaka. Mangatos nengke kalau melo masyarakat dana musabaka, 5 juta, 2 juta setengah, napa naga pada pungangnge. Nalliani oto? Malliang oto ya todo, mangoto ko tama ranaka. Aga naseng Nabitta, missa mo dasa to munape, dasa to munape. Nisseng halal harangnge nalai. Nariara Puang Allah Ta'ala, iyana naseng Puang Allah Ta'ala, "Yuharibunallaha wa rasul." Naewa mamusu Puang Allah Ta'ala. Maka Puang Allah Ta'ala ki jemmu ala, nalena malai. Mestena idi bangsana ye, iya ko lakke idi makkunrai, ko lakketa mappakoro, tapudang lakketa. Dena dianre bahasa itu. Mupanreang benemu, mupanreang anamu, macam mana tama ranaka? De tu nakarta massempajanna, mappuasana, mattahajuna, maduhana, menrena umrah, terita massempajang. Allahu Akbar, mattahajud. Mareppeka Puang Allah Ta'ala tarika, maki Puang Allah Ta'ala, sedangkan tau de nakarta sempajang biasa teri. Loki benena Jakarta, teri mato. Maka Puang Allah Ta'ala, mesti teri-teri ketu, iko mattahajud, mesti teri-teri ketu, mata bola, de marasa kapitara iko. De musalama ko mate ka. Maka de tawai barakka pa sadidi ta idi barakka pa, pa mapute, nui mamallo di mapute, na tanna makan mabarakka tappa te tama suruga. Ya Bilal, mabolong isina ba mapute Bilal, tapi de pernah mate. Nangkalinga Nabitta, jokka-jokkana suruga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddalana bi syahr Ramadan. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-Mustafa Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Silakan Bapak pengurus masjid, Sokoreca, imam masjid, serta bapak-bapak dan ibu jamaah tarian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malam ini malam ke-28 dari bulan suci Ramadan. Semoga amal ibadah yang kita lakukan selama 27 hari, mulai dari puasa dan salat hari dan sedekah dan baca Quran, kita dilipatgandakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Judul yang diberikan kepada saya itu zakat fitrah. Zakat fitrah ini adalah merupakan sebagai tanda kecintaan kita kepada saudara kita yang muslim, yang miskin. Dan ini zakat fitrah ini adalah merupakan persyaratan diterimanya puasa. Kata Rasulullah, "As-saumu mu'allaqu ma baina samai wal ard, la yurfa'u illa bi zakatil fitrah." Puasa itu yang kita laksanakan, kata Rasulullah, tidak akan diterima itu puasa illa bi zakatil fitri, kecuali zakat fitrah. Jadi, puasa yang kita laksanakan selama 1 bulan, dia berada antar langit dengan bumi. La yurfa'u illa bi zakat fitrah, tidak akan naik diterima oleh Allah sebelum dikeluarkan zakat fitrah. Makanya ini zakat fitrah ini sebagai haknya fakir miskin. Jadi tidak boleh kita apa, tidak memberikan kepada fakir miskin. Dan tidak boleh ada yang mengambil kecuali orang miskin. Jadi apa yang kita keluarkan itu berikan kepada fakir miskin. Lil fuqara wal masakin. Miskin ini adalah orang yang betul-betul punya penghasilan. Kalau umpama kebutuhannya 100.000 dalam 1 bulan, cuma penghasilannya 50.000, itu fakir. Kalau miskin, mungkin penghasilannya 70.000, kebutuhannya 100.000. Lebih berat itu fakir daripada orang miskin. Dan ini zakat harus diberikan. Karena ada delapan asnaf yang bisa menerima itu. Ya, ada delapan yang bisa menerima zakat fitrah. Tapi ada yang fisabilillah itu ada karena sekarang tidak ada lagi fisabilillah, di zaman Nabi ada fisabilillah. Wabnis sabil, orang dalam perjalanan. Iya. Mungkin dalam perjalanan dia sangat membutuhkan, kehabisan dana, itu bisa dikasih. Tapi sekarang kan orang jarang yang begitu. Mungkin dia dalam perjalanan dia memang sudah ada persiapan. Dan zakat fitrah ini tidak boleh diberikan kecuali kepada amil yang ditunjuk oleh pemerintah. Jadi guru mengaji tidak boleh menerima. Kalau ada guru mengaji yang menerima zakat fitrah, maka dia akan berurusan oleh Allah nanti di akhirat. Karena engkau bukan amil. Biasa tu, iyaro do tomatoanna nanae, tomatoanna nanae de napakkamajai rodo, nasekkena, assekkena di guru mudina, pabbere toni, pakkamaja toni, orang tuanya ini dia sebagai orang tua yang tidak jujur. Iyatu sekke fitrah tidak bisa diberikan kepada guru mengaji, tidak bisa diberikan yang ke sana sanrona nanae itu, sanrona biasa nana, tidak boleh itu. Mega tau makkoro kedona ro, 3 taung naring sanrona anakna. Guru mangajina tiap tahun. Engkau akan berurusan, walaupun engkau guru mengaji, tapi ingat nanti di akhirat engkau akan berhadapan dengan semua orang miskin di akhirat yang punya hak itu. Ada juga orang sekarang datang di rumah itu, datang orang, saya tidak usah sebut organisasi itu. Organisasi ini dia masuki semua lorong-lorong, dia minta zakat fitrah, minta zakat mal. Untuk apa? Dia untuk yayasannya. Kamu memungut itu zakat fitrah di wilayahnya orang, masuk di wilayahnya orang, minta zakat fitrah, minta zakat mal, engkau ambil, kau pakai membangun gedung, engkau akan berdosa besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu idi, Pak, de naweddikki tama di wilayahna te melo sumbangan, melo sekke. Ada masing-masing miskinnya orang. De nawedding rodo tama ko wilayah, ko tona di wilayahmu melo sekke. Ada yayasan minta zakat di lapangan. Ada masuk rumah saya, "Kau dari mana?" "Saya dari ini." "Ada izin dari Menteri Agama?" Biar ada izin dari Menteri Agama, harus ada izin dari lurah, ada izin dari lingkungan. Masing-masing lingkungan ada miskinnya. Makanya kita wajib berzakat di lingkungan kita sendiri, tidak boleh keluar. Karena zakat fitrah yang kita miliki adalah haknya orang miskin di lingkungan kita. Ada orang menyeberang lingkungan yang lain. Di sana kan ada juga orang berzakat. Jadi zakat itu de nawedding dacula-cula. Amil itu, amil ada haknya amil. Yaitu amil siaga 12%. Ada 12%, ko sijuta, 10 juta, alani ko sijuta 200. Ko lebbi muala sijuta 300 muala, iyaro 300, iyaro mutu patama ko ranaka. Ya kita sessekke cule-cule, raskinna bawa, raskinna bawa maccule-culei, raskinna tauwe hana tauwe palessei. Ah, hati-hati, engkau akan tutup. Tiga raskinna. Napi raskinnya ada. Aga naseng Nabitta, sedangkan aturan manusia tidak bisa dilanggar, apalagi aturan Allah. Ya, hati-hati amil, amil jo hati-hati, pangkato tu amil biasa makumbala. Iyatona pukkalasi, iyatona makkumbala, iyatona macicci, iyatona marecu, nala sekkena tauwe. Degaga mo terima sempajammu, puasamu matu di akhirat. Tidak ada. Yang paling berbahaya itu zakat fitrah karena milik orang banyak. Makencangngi to malai sekke pittara, naiya pellolangnge. Manaka pellolangnge ka ceddi ba bola nala, ceddi ba tau nala gagana. Iya sekke pittara, berapa orang ko ambil haknya itu? Pada to korupsi? Ya tu korupsi itu. Yakin makkeda korupsi tau ada ditarungku masue selama diara, oh, napilino itu. Tanna pahera, degaga makkeda nigi-nigi korupsi, nigi-nigi mali hana tauwe ditarungku na selesai. Depa itu napilino ya todo. Hati-hati dengan zakat fitrah, ya. Engka tu biasa tau, senna, iye, iya apa nasa, arena mai, kono dia, siator, iko koro, iko koro, iko koro, ala koro, arenga, iko pada pun, apa bage konye. Itu orang itu, orang khianat itu. Harus ada apa? Harus ada amil, melli amil. Amil itu nanti yang akan membagi rata. Ya ko langsung yang bersangkutan, pekko carana, angkana de'ga tawana, de'na merata. Makanya tidak boleh kita main-main dengan zakat fitrah. Ya, yang memberi, yako idi massakka pitaraki, lengi talokkai, hana koe kampotta yede. Ndak boleh keluar di tempat kita itu. Harus di wilayah kita berzakat fitrah. Ya. Kemudian, biasa tu zakat fitrah kalau dibagi, mega lo mala. Amele toka, amele toka. Alo amele, iko na de'ga mapigau. Yasengnge amele to majjama, iga mattarima, iga mabbage, iyaro yasengnge amele. Na iko asemmu bawa dia sekai amele, ala moi. Mate pun dia la toko. Tapi ko mate ko, nappa ko tama kubur e, de ditanai ko maka, ya mana si mana sakka pitare. Insya Allah di Mungkar Nakir, mappuasai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man lam tanha salatan anil fahsya'i wal munkar, lam tazid min Allah illa bu'da." Mega to massempajang, mega to mangaji, massempajang naseng Nabitta, tapi de'pa nisseng pasilaingeng halal harangnge. Naseng ka to hakna karo. Makkeda Nabitta, de'gaga menceng pole riko sangadinna engkau semakin jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya hati-hati ki. Ya. Iya todo senna guru mangajie, engka guru mangaji, pagawe, pagawe lakkena, pagawe to benena, siaga murina, 70 murina, ko mana delena massakke. Manrasa fakir miskin di atawana. Ustaz topa, ustaz to iye, paccarama topa. Jaki masengnge paccarama de'gaga tama ranaka, mabbaro matu ustaz tama ranaka. Tapi ustaz aga, yang megau e, de'na seppo silaingeng halal larang. Ternyata saya baca di dalam kitab itu, maka Nabitta, orang yang paling pertama masuk neraka adalah orang yang pintar. Naisseng makkeda halal haram, na alena pigau'i. Alena dolo, dolo tamai ro na iya passompa berhala. Dolo tamai na iya ro senna kapere. Alena dolo tama, pa alena missa bicarana, na alena malai. Makanya, jangan harap kalau kita makan harta, ya, makan kita zakat fitrah, ya ko yanre zakat fitrah, ya, na de to berhak, makkedai Nabitta, "Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih." Yang manenna anu harangnge yanre, na tenna hakta, termasuk zakat fitrah, maka Nabitta, de nawedding ko tama suruga, harus leppa ko ranaka yolo ditunu ko. Manaka, de gaga to tama suruga, pakkanre zakat fitrah. Ya ba manre fitrah ini ga, ya ko de mo berhak, ko de mo berhak, de na diko tama suruga. Engka to biasa tau, lo kami to nalle, arenga zakat fitrah ko to, setor ja, 5 juta yang setor iko. Biasa natagi tasseddi masiji 5 juta. Aga dana musabaka, sana na kamu lapor dana musabaka iko. Daripada punga zakat fitrah untuk aga dana musabaka, tanna dana musabaka, alasanmu dana musabaka, mutambai babellemu. Padahal kamu lapor dana musabaka, na dana musabaka, engka pole Pemda de Kesra, ta tugasna Kesra dana musabaka. Mangatos nengke kalau melo masyarakat dana musabaka, 5 juta, 2 juta setengah, napa naga pada pungangnge. Nalianni oto? Maliang oto ya todo, mangoto ko tama ranaka. Aga naseng Nabitta, missa mo dasa to munape, dasa to munape, nisseng halal harangnge nalai. Nareara Puang Allah Ta'ala, iyaro naseng Puang Allah Ta'ala, yuharibunallaha wa rasul. Naewa mammusu Puang Allah Ta'ala. Maka Puang Allah Ta'ala makkijeng muala, nalena malai. Mestinna idi bangsana ye, iya ko lakke idi makkunrai, ko lakketta mappakkoro, tapi dang lakketta, de na dianre bahasa itu. Mupanreang benemu, mupanreang anakmu, macam mana tama ranaka? De tu nakerja massempajanna, mappuasana, mattahajuna, madduhana, menrena umrah, teri massempajang. Allahu Akbar, mattahajud. Mareppe kar Puang Allah Ta'ala terika, maka Puang Allah Ta'ala, sedangkan tau de nakena sempajang biasa teri. Loki benena je ka teri mato. Maka Puang Allah Ta'ala, musi teri-teri ketu iko, mattahajud si teri-teri ketu, na mata bola, de muara zakat fitrah iko. De musalama ko mate ka. Maka de tau ewi barakka pa sadidita idi, barakka pa, pa mapute, nui mamallo di tu mapute, na tanna makan mabarakka tappa tama suruga. Ya Bilal, mabolong isina ba mapute Bilal, tapi de pa namate. Nangkalinga Nabitta, jokka-jokkana suruga. Jadi kita sengnge Bangsana iye tauwe, tottona paddeppungeng sekke pittarae, masa salama bangsa iye, dega salama dia. 100%, deko ga di suruga yolo ko mate ko. Ranaka dolo tawamu. Aga naseng Nabitta, "Ad-dunya mir'atul akhirah." Ko loko naseng mita to salama di akhirat, ite pangkokenna. Maga pangkokenna? Magello teppena, magello sempajanna. Ye, mappuasa ko Ramalangnge. Napassu sekkena. Nah, itu pegawai di, pegawai ko engka gajitta 4 juta, wajib dipassu sekketta itu du 100 sebbu. Maga Ustaz, siattona masih pegawai 20 taung, de ko sekkeki, wajani, wajamani rodo. Ko loko tama suruga. Abala apa tu kennaki? Maneka abala kennaki tete lebbi ra wajai na tama ranaka. Ya ko mateki, siule de tasekkeki gajitta 4 juta, diappeangi tama ranaka. Siaga tana. 70 taunna napalettu yawa. Niga? Pegawai de nasekkeki gajinna siuleng, 4 juta. Tapi te pegawai tu jarang tu pegawai massekke, jarang. Aga nasa, pa nasaba de nagenna. Engka ga maka nagenna pa napake lo massekke? Ko genna tu dega massekke itu do. Sedangkan petanie, petanie siaga bawang ase nala, 645 kilo ase nala, wajib napassu 5%. Iko pegawai 2,5. Te matanre paggalungenna iko. Paggalungnge, maddoko, maddakkala topa, asalna engka topa racunna, engka topa rontona di wajamana. Na iko tudang ko badi kantoro, na mo tarima bawa, na de mulo massekka kamase. Mega kebutuhanna pegawai, lebbi ega pi paggalungnge kebutuhanna. Paggalungnge biasa 20 pi cappu ni asenna rakkiangnge, na iko uleng-uleng ko mattarima. Makana hati-hati ki jakki tangga biasa di pegawai. Mestinna ro idi, ko nye lingkungatta itu masjid, kaloki salama, lokaki di masjid e massekke setiap bulan. Tabe, te Pak Imam, engka sekkena gaji ko siaga gajitta, 8 juta, 200 sebbu. Iga re fakir miskingnge. Aja ni di langsung perengi, de nedding di langsung mabbere fakir miskingnge. Manaka? Puang Allah Ta'ala makkada engka yaseng amele. Yaro amele to dipercaya. Kecuali ko amele majekko, maceko-ceko. Mega nala, mega nasobu, pa biasa makkada, makurang sekke pittara. Manaka mega lesse. Dena mega lesse, iko mega umpalesse. Mega makkoro. Tapi dena konyo kampong laing aku doi. Bela di kabupaten laingnge de. Maka tadampeng kadi, de gaga gunana sempajatta ya to. Ya, sisana ba muala hana tau ede. Cappu sempajatta, cappu amalata, masalah mana mau amalana ya? Ya kita asengi make mappuasa ni, mattarawe ni, we leppona pole dosa. Ko muali hana tau ede, muali appunana tau ede, de morengi hana tau ede. Cappu sempajamu, cappu puasamu, cappu amalamu di akhirat. Telluna to muala hana. Tellu to muala hana naseng Nabitta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ala maneng sempajanna. Ye seddi, ala maneng puasana. Ye seddi, ala maneng amalana. Telluna bawa to. Makana, de tu nakkeda te massempajang maka. Nakkeda mappuasaki, mattaraweki, cappu dosa, masuki pole, masuki pole dosa, mappareki nalola. Memang ko de dosa pada umur patau. Namu mappuasa ko, mattarawe ko, tatto mappulo tau, tapi ko muale hakna tauwe. Iyaro patamu ko ranaka. Ya, makana Nabitta, "Ad-dunya mir'atul akhirah." Ko loko mita to salama di akhirat, ita pangkokenna. Maga podanna rupa tau, magello. Puang Allah Ta'ala, magello sempajanna, magello teppena. Kemudian nagapi. Na mappuasani, massekkeni, ko de tassekke, aja na tahare tu. Kemudian nagapi, menre Mekka. Ya ko engka to sogi, mappuasa, mattarawe, kemudian massekke, tapi sogi de nenre Mekka, au, tajeng iya mutu moto pacallaki tu. Iya, de napaja bongkara bolana. Iya, na bongkara si bolana, bongkara bolana. Mama si bongkara bolana, parakkai. Nareha, nareha, siaga, aro 200 juta. Otona na selle si otona. De na semampu menre Mekka. Pa de gaga duiku, de gaga dimu tapi siaga lino tomu. Siaga ongkosona bolamu. Kemudian nagapi, padatta rupa tau, maga padatta rupa tau, de tu ga dosata, terutama di tomatoatta, aga naseng Nabitta, ya, ridallahi fi ridal walidain, wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Ero. Namo maga tembena malamo, ko mario tomatoammu, mario Puang Allah Ta'ala, ko macet tomatoammu, macet Puang Allah Ta'ala. Agapi, padarneta. Mega tau dena sewada padarnena, dena sewada anak darana, dena sewada panakkunrena. Aga naseng Nabitta, la yadkhulul jannata qati, dena ditama suruga tau dena sewada padarnena, anak daranna. Mappuasa, mattarawe, massekke, dena sewada. Makana yasenna Padeceng rodo, padatta rupa tau. Kemudian aga pi sekketa rodo, passu sekketa, are fakir miskingnge. Saka mal. Iyaro, padangkangnge, engka to biasa, urung to biasa ya, padangkang oto. Massekkai, iya bana sekkai, ko engka taralo otona. Iya manenna otota rekeng mani ero. Napassekkaki manengngi. Iya to sele, iya ko engka tarala, napi lo sekkaki. Oh, masessa matu ko mate iya. Masessa matu ko mate. Makana, padecengi Puang Allah Ta'ala padatta rupa tau. Iyaro sekke, tawana padatta rupa tau, anrena fakir miskingnge. Kemudian aga pi bali bolata, maga bali bolata. Jangan sampai engka to tama ranaka gara-gara bosi. Ya ko bosi, tambah si dosana bali bolana. Pada maleo bosi, pada mattabbai jatana tama ranaka. Niga? To mabbola lari benrengngi senna. Makana lisuki mati bolata, Pak, Bu, paressa se bolata, lari pegai senna. Mana kapa ka biasa podanga, "Ustaz, iya nasa bolaku, Ustaz, iya ko bosi, mattimpa weka lalaka." Mana ka, pabbali bolaku, lari benre senna. Dena gaga nasi ro nasesse bolaku, matti kettama. Maka kajana muharai bali bolata tama suruga yolo itu. Cica bosi, 70 taunna tama ranaka. Depa cala keburu ro, mappuasa ya, mattarawe ya. Makana ko lisuki mati paressa bolata. Makana semestinya kalau ke selama, mate ke bilang, "Maga tu bali bola de tu gawe tama bolata, pa bosi senni." Ya to selena naji tamissengi, de ursu ko, mate po muru, runtu paccallanna. Anakmu mate ko, anakmu sibuna bola, anakmu jujamu, alen to insyaallah to. Makana dena disusu bali bola. Ya? Makana iyanaro parellu senna, iyaro sekke pittarae tujuanna, darengngi dolo bali bolata ko ke miskin. Aja mutira mabela. Muhammad, engka sabana kono tega, sabana kono di senna di Bengo, pa sabana, natira sekkena. Pada bali bolana mapeddi. Tabe di, belana sekkonya pole di Bone ka utira ko saba apa, sipoji ladaki utira ke sekke saba. Ko mate ko, obi ro saba di Bengo lo kelemme ko. Batena ro mabbali bola to bangsana iye de, de napahangngi, de napikkiriki bangsana ro. Makana padecengi ro zakat fitrah, berikan kepada fakir miskin, kemudian amale, kemudian orang yang lemah imannya, kemudian orang yang banyak hutangnya. To mega inrenna. Makasana balancana rodo, mega kebutuhanna, de nagenna, natale inrenna, arenga zakat fitrah. Ustaz, di kampokku yaye, ceddi bawa miskin. Are manengngi pittarae, siata runtu pittara 20 juta, are maneng ro culalena. Nyameng nyawana, memang miskin toko loko. Iga makkada, Nabitta makkada, ya ko engka fakir miskin makurang, ceddi bawa, maka Nabitta, "Ughnuhum," passogi. Jadi, ini apa? Jadi zakat fitrah, Bu, tolong berzakat. Aja naro wenni alleppereng massakat pitaraki. Biasa to wenni alleppereng, nappa kamana lo pitara? Dena magello paddongan iya tu. Maneka? Pa iyaro pa amale, lolo ka mabbaca-baca, lolo ka mella doa kono, nella doa apa baca-baca. De tena dikese dena loka pa mega to ampallo biasa ko baca-bacaki. Ya, nako iya tu diterima bawa. Ya, dena magello tarika tu, agellorenna jangan malam lebaran. Paling lambat itu malam ke-29. Manaka? Nasaba lo dibagi. Lo dibagi pittara, iya ke malam lebaran. Alo nelli darengi. Lo ke mappasa, dena gapa bulu manu, lo meli waju, tatutu mana tokoe. Na kantong dibagi, na padahal untuk menikmati itu hari. Jadi, nasa malebbi wenni alleppereng. Makkada malebbi, dena belanja, iyaro malebbi de. Betul ko de massaka kerodo, madosa ko. Makana, lebih cepat, lebih baik, nasaba sukala, lebih cepat, lebih baik. Manaka? Ko magattiki mappittara, magatti dibage, wedding nellia waju, wedding nellia manu, wedding nellia daging. Iya ko wenni allepperengngi. Iya mabbelu daging koro, pasapala karo, ko allepperengngi, engka mabbelu daging karo. Engka mabbelu manu na karo. Kemana pabbelu mo nelo takabbere itu di masjid itu dulu. Makanya inilah sebagai judul yang diberikan kepada saya, zakat fitrah. Marilah kita melaksanakan zakat fitrah. Iyaro senna zakat fitrah, tawana rodo fakir miskingnge, jangan ada yang main-main dengan saya. Aja talai. Ko sogi ke aja talai, dena dikimai. Jata makkeda patama tokka ketua amele, na diga mujama iko semu ba amele. Pamega to mappakaro lotoi, nasogi ko iko mangotoko, engka to loto mala. Mate po matu degaga muruntu amalam iya tu, nala maneng fakir miskingnge amalam. Ala maneng dosana. Olehnya itu, mudah-mudahan kita ini apa yang sampaikan, janganlah berzakat fitrah kepada guru mengaji, Tapi kalau guru mengaji miskin, berikan zakat fitrah, tapi bukan dia yang menerima. Yang kedua, kalau ada yayasan, engka ana'ta massikola yayasangnge, maka di gurunna, koko massekka dina, jangan berikan zakat fitrah. Kenapa? Karena yayasan bukan zakat fitrah, bukan tujuan untuk yayasan. Untuk apa? Makanannya orang miskin di samping rumahta itu. Kalau dikasih yayasan, yayasan itu zakat fitrah dipakai membangun, maka kita bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu haknya fakir miskin tetanggata, kenapa diberikan kepada yayasan? Kemudian ketiga, kata sanro, sanrona ana'ta jangan berikan. Kenapa? Karena bukan haknya zakat fitrah. Iyaro sanrona ana'ta, tawaja dui, guru mangajinna ana'ta, tawaja dui. Ya ko engka ana' mangaji, tomatoanna de' nawajai, liwa dosana tomatoanna itu, madosa tomatoanna. Kemudian apa? Apalagi, janganlah kita mengambil zakat fitrah kalau kita tidak berhak. Inilah inti dari zakat fitrah. Kenapa? Karena zakat fitrah ini betul-betul Allah menginginkan bagaimana orang miskin pada hari raya bisa merasa senang, bisa merasa puas, bisa menikmati seperti orang kaya, orang yang apa, merasa bahagia pada hari itu. Saya kira barangkali, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan dalam ceramah saya ini kita bisa laksanakan dan kita amalkan. Kalau biasa kita melakukan seperti itu, maka mulai hari ini berhentilah dan tolong kita masih bisa membayar zakat yang pernah dikasih masuk di yayasan guru mengaji. Kenapa? Karena bisa melepaskan dosa kita yang pernah haknya fakir miskin yang dibawa di sana. Mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita, terutama kepada saya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.